Inussivimmiit isiginnaarluarnissassinnik kissaallusi utertakkagut. Malik Frederiksen aamma Arnarsoq Fleischer. Unammisut malinnaavigisagut tassaapput NUK Nuumminngaanniit aamma GSS Nuumminngaanneersut. GSS-ermiut sungaartunik tujuluaraqarput, NUK-miut aappaluttut. Unammineq immikkoortoq siulleq naammat GSS-ermiut 13-11-eraarlutik, 13-eraarlutik siuaqqapput, Nuummiut 11-eraartut. Pissanganassaaq unammineq immikkoortuani aappaani taamatut imminut naligeerujuuginnarlutik ingerlasinnaassanersut. Takusinnaavara aakkua GSS-ermiut assersuinerput allanngortissimavaat, sassasinnerullutik assersuipput. Ja. Qanoq sunniuteqassanerpoq? Forsvar taanna 3-3-mik taasarpaat. Aamma nalunaaqutarsuaq qamikkami unammineq unitsikkallarneqarpoq. Nalunaaqutarsavaq. Pissanganarpoq unamminerup ingerlanera qanoq issanersoq, GSS siuaameriarumik kontraqattaalernissaat ilimanarsinnaavoq. Kisianni illuatungaatigut aamma Nuummiit atorluarniarsinnaavaat arsaqarnatik angalaqattaarlutik. Ja. Taanna. Taamatut. Uku NUK tallimaannaaneri immaqa pillugu siuarallarsimasut. Soorlu. Miki massakkut taamatut atorluaalluni taamatut sassasinnerani unammillerluni iluatsitsingajaavippoq. Miki pulaniartartorujussuuvoq nammineerluni. Oj. Isikkani eqqorluaavillugu Kunuuti. Nå. Oj. Patrick Frederiksen. Patrick soorlu aamma Danmarkimi arsartuunikoq. Ja, aamma Silkeborg Fuglimi aamma unammisartuunikuuvoq. Siullermik. Argentinameeriarluni ukioq ataaseq. Danmarkimi unammisartuuvoq, uteqqinnikuuvoq. Miki tikisimaneqanngoriarami. Sakkortungaatsiartumik isertippaa. Tassa qasserners 13-12. Ja. GSS unammineq aallartinneratut aallartipput Lars Ole Lyberth. Venstre backimi, backini Andreas aamma Dani, qeqqani Miki. Højre fløj Milo, stregimilu Eqalunnguaq. Målimilu Patrick Frederiksen. GSS siuaqqaannarniarsimapput. Tassanilu iluatsittumik Dan Nielsen tunisassaarutippaat, arsarlu anisiinnarpaa. Akeqqat taamatut. Ai, Miki kiisami iluatseqaaq. Iluatsinnaveerpasikkaluarami. Akeqqat taamatut sassasissumik assersuutillugit saassussisut arpaqattaarlutik arsaq aasaqattaanngikkaangamik kukkuluttorneq tamakku pisaqattaalersinnaasaramik akeqqanik imaluunniit ilanik tunisassaarunnermi akeqqanik tunniussisoorneq. Ajakkaajuna imaluunniit. Takunngitsoorpara. Qujanartumillu annertunerusumik ajoqusersimannginnami Miki ingerlaqqippoq. Angut unammigaangamik kiagingaatsiartaqigami tassa orlusoqaraangat natik allarternissaat tamatigut pajaa pisariaqalertarpoq. Andreas inissilluataaveqalugu. Nuuk team timeout. Immaqa aallartinnertik iluarisimanngikkaat. Ja, qularnanngitsumik uani saassussinermi kukkusaqattaartooramik akisunaarlugillu taakku aaqqittariaqassavaat katataanianngikkunik. Takusinnaavarput GSS-imi Nuup sungiusaasua aakani arsartunik oqaluppaa. Immaqa uku GSS-imi sassasillutik assersuineq qanisillugu qaangeriarnissaanik. Ja, arlaannik pilersaarusiorpasippoq. Aaqqiissuteqartariaqarput suli isaatitsissagunik massakkut ajornartorsiulaarput putussarsiornermikkut. Kisianni pissanganarpoq GSS qanoq sivisutigisumik taamatut illersuisinnaassanersut. Siuaqqalluni illersuinermi nukippassuit atorneqartarput immaqaana uani anguniaraat anden halvleg aallartinnerani qimapallannissaat taamaasilluni naammassiartornermi eqqissisimaarnerusinnaallutik. Qularnanngilaq. Aamma immaqa katapallussinnaassagunikkit qularnanngitsumik immaqa aamma akeqqami iluatsissappat akeqqami nikalluallatsinnissaa aamma anguniarsinnaagamik. GSS ilisarnaatigilluartagaa kontra tassa sukkasuumik saassussipallunneq massakkut iluatseqattaarpasilinnguatsiarpoq taama sassasillutik assersuinermi. Aamma akanna Milu inigisartakkaminnik utersimavoq. Milu Rosing GSS-imi nummer 11. Ja, taamaalilluni Lars Olelu paarlaapput. NÛK utepallattariaqartassapput GSS-i taama sukkatigisoq målerpassuarnik ingalissimatinniarunikkit. Kiinarortingajavippasippoq Patrick. Tannillu. Pissiserissaarluni ornipallulaarpaa. Assilluarpoq aamma taanna. Akuinnarlugu. Milu taamaattarnera qaqutigoortorujorujorujussuuvoq. Ja. Taatsip nuannarivallaanngilaa niaquinna ilaatigut måleriartoqarnera. Aamma taanna paasinarpoq uninngaannaramimi. Aamma ajornaatsuinnaanut ajorstregit killingani taamatut uninngaqqissaarluni arsamik tigusilluni siiliiqeqarmat. Patrick assilluataavippoq. Arsaq massakkut. Ai. Sukkasoorujussuarmik ingerlavoq. Tassa taamatut siuaqqangaatsiarluni assersuinerup sunniutigisinnaasai aatsaannguaq takuarput Inuk Ostermann Sørensen kisimiivilluni periarfissanikkaluarpoq kisiannilu Patrick Frederiksen tigulluippaa. Aamma GSS-ip sukkasuumik saassissinermini. Nuup assersuisuni pisaqarput imannak anisittaanermut kingunilinnut. Miilu ilisarnaataa. Sivisoorujussuarmik qangatalluni utarteqqaarpoq takullugu målmandi suniarnersoq. Miilu tamatigut sakkortuunik måleriarneq ajorpoq, paffigissukasiugami pinnguaqqasittutut pissuseqartarpoq kisiannilu iliuuserisartagaa ajornaatsuinnaanatik. Nuummi Miki pikkoriffigerpasikkamik taanna akulloqqua allinik qaangiiniarnissaq. Assut. Iluatsippaa massakkut straffemik kingunilimmik. Timikkullu nukittoriarami imaaliallaannaq unitsitassaani ajortuni. Gustav Ostermann Egede. Aappassaa isertitsivoq. 13-17. Taamatut saassussisut avataani tassa nikeqattaappalloriaraangamik periarfissaq takkuttaramik, assersuisut taamatut nikeraqattaarteriarlugit. Soorluuna mumereernerup kingorna GSS sukaallattoq. Immaqa. Målillu tallimat siuaqqallutik immaqa arfinilinngulerput. Sukkasuumik saassusseqattaarput. Ilisarnaataa. Assut taanna sassasillit assersuilernertik GSS-ermiut iluatsilluarpaat. Nuummi arsartut arsaqarnatik aalanerusariaqassapput uninngaannarluni taamatut tunisassaarunartarmat. Soorlu. Uanilu torralluallu titarnerup, ja, straffe. Miki titarnerup. Titarneqaqqusaanngitsoq iluani assersuigami. Gustav Ostermann Egede misileeqqilerpoq. Tamatumuuna sorleq iluatsinnerissanerpoq. Patrick imaluunniit Gustav. Ai! Målmand illugiillutik assut. Straffinik ullumikkut annaassilluaqattaarput. Ja, nuanneq takullugu. Assut Nuummi aamma målimiittuat marloriaasoraara aamma straffi. Siulliit marluk, ja. Ai. Tanni imminut. Ai. Målmandiata. Pilluartorujussuuvoq. Annaatingajavippaa. Tanni imminut assut pilliutigalugu arsaq. Aakannam. Soorlu inussat annersissimagaa ajorpoq. Anivoq arsaq tigeriarnerani, akeqqanik ajoquseriarnerani imminut pilliutigingaatsiarami. Miki Tuku kisimiivikkaluarpoq titarnerup killingani. Ai. Arsarneq uteqattaartorujussuuvoq. Kisianni soorluuna GSS utiimiallassimasut. Taanna soorlu aappassaa. Minutsit marluk anisikkaasut. Ja, mianersortariaqalissaaq suli. Minutsit 20-rsuit unammisussaapput. Aappassaani minutsinik marlunnik anisinneqarallarpoq. Nummer 6, Danny Brandt. GSS-ikkormiut massakkut ikinnerunermini tulerput. Immaqa Nuummi atorluarsinnaassavaat taanna. Marloraarsinnaagunik. Nej. Ai. Takanna pisariaqartinnerpaanngisaminik kukkupput. GSS-ermi eqqissivillit saassussillu aallartipput ikinnerigami. Ikinnerussuteqarluni aamma piffissap ingerlatinnissaa ingerlatikkusunnarnerulaartarpoq. Arsamik tigumminnillu. Højrefløjimi Lars Ole Lyberth. Tuluit Air Lyberthimik paartanneqarpoq. Iluatsilluartumillu ingerlaannaq isertitseriarnermini kusanavissumik isertippaa. Målmand sassarterluarnerani qulaatilaannguarlugu lorporlugu isertippaa. GSS-ikkut. Målimi nikingassutaa arfineq-pingasut. Ja. Muminnermini marluinnaapput ilaa. Mumikkamik 11-13. 11-13. Eqqarsarluarnerullutik Nuummiut arsartussaagaluarput amerlanerugamik ataatsimik kisiannilu amerlanerussuteqarnerminni arsaq marloriarlugu katappaat. Takanna Nuummiit Nuka aqutsisuat Nuka Pilu immikkut paarineqarpoq. Ai. Taamaakkaluartoq isertitsip. GSS 22 sisamassaannik isertitsisuuvoq, nummer 10, Andreas Lorentzen. Unamminermi dommeriupput Bjørn V. Jensen aammalu Martin Clausen. Taakkulu Danmarkiminngaanniit aggerlutik GM-imut peqataajartorput. 13 minut ingerlanerani Nuuk pingasoraaginnarpoq. Minutsit kingulliit arfineq-marluk isertitsisimanatik kiisami isertitseqqipput. Iluatsilluartumik GSS-ikkut mumereernermi siuaramik ajornanngitsunik kontrannaqattaarlutik siuapallapput. Andreas Lorentzen attoqarpallaarluni. Ui! Eqalunnguaq Christiansen minutsini marlunni anisinneqarpoq sakkortuallaamik tunuaniit sikakkamiuk. Soorlu maanna aappassaa ilaa. Aappassaa, Danny Brandtilu taakku mianersortariaqassapput. Aappaluttuligaanianngikkunik. Patrick tamatumuuna qanormi. Ai. GSS-ermiut pissanganassaaq assersuinerput taamatut sassasisumik ingerlatiinnassaneraat. Massakkut NÛK-miut aamma sassarlutik assersuilerput. Immaqa NÛK måliani Ole Christian Fritzen isersimavoq. NÛK saassussineqartillugu aappassaannik isertitsisuuvoq. Tunnerluqqunarpoq una. Knud Skifte. Ole Christian Fritzen iserlualaavippoq. Taanna sakkortungaatsiartumik måleriartoq annaappaa. UC aamma soorlu meeraalluni ilaa målimiittarnikuuvoq. Ja, aamma inuusuttuni nunani allani unammisartuni peqataasarnikuuvoq. Ukiunilu kingullerni håndboldinngitsunnikuulluni maannakkut uteqqippoq. Aap. GSS-imi arsartuunnikuusoraara. Meeraalluni. Meeraalluni, ja. Aap. Annaateqqippaa. Arsaq igiinnartoorpaa. Jens Peter Kleist Rosbach. GSS-ikkermi ikinnerussuteqarnerani Nuummi 6-sullu assersuipput kisianni. GSS tallimasaanik isertitsisuuvoq nummer 6, Danny Brandt. Soorluuna Nukap Miki Tuulaaraatigut tigummilluaraluaraa. Nuummi Aputsiaq Bjerg aqutsisutut inissisimavaat. Miki Johnsen qasuersaartinneqarluni. Inko Hansen. Minutsit kingulliit ingerlassaq Nuuk isertitsillattaavippoq. Isertitsillattaaraluarlutik. Aamma illersuilluarpallaannginnamik qanillattorneq ajulerput. Karl Frederik Junior Frederiksen strafferluni isertitseriartussanngorpoq. Pissanganarpoq isertissaneraa. Tassa målimiittoq. Målimiittua marlunnik annaassisaqarnikuuvoq straffinik. Ilaa. Ai. Ai. Eqqorsiulluni målmandip periarfissinnagu isertippaa. Andreas Ivani angrebsfejlertitseriaraluarpoq kisiannilu Kunuuti uninngaannarmat Andreasip apormagu. Dommerit ajunngitsumik nalilerlugu sigganngillat. Takanna arsaq. Taama sassasingaatsiarlutik inuit pingasut immikkut paarinerani aap pingaaruteqarpoq sinneri uku titarnermut pillutik assersuilluarnissaat unitsitsisinnaalluni. Inissaqartorujussuanngortitsigamik taavalu kisianni aamma uku assersorneqanngitsut pikkoriffigalugu, uku GSS-ermi assersorneqanngitsut pikkoriffigalugu sanimut akeqqaminnik qimatsiniarnissaq. Ja, NÛK Nuup GSS-ip mumereernermi iliuusaat asserluinnaanik misiliipput kisiannilu isumaga malillugu GSS-ip sukkassusaa qiviaraanni isumassarsiaq taanna pitsaavallaanngilaq. Dommerip taliani qullarpaa. Dommerip taliani qullaraangagu ingerlaannaq måleriarniartarneq suli atugaagami naak imaakkaluartoq. Dommerip taliani qullareerai suli periarfissarsiorlutik ingerlagunik siggartoqartussaanngilaq. Putussarsiorlutik sanimut tunioraatiinnarnagu dommeri nappaareersoq ingerlagunik siusunerusumik saassussisinnaapput. Miki Tuku Sørensen, kusananaarlugu. Miki aamma pikkoriffigisarami illit oqarnittut taamatut putusiivillaqqilaartikasiisarami. Ja, aamma takuarput qangatangaatsiartoq, taamaalilluni utaqqeqqaarpaa GSS målimiittuata Isak Olsen qanoq periuseqarnissaa eqqissiivillunilu isertippaa. Lars Jørgen Petersen alluarpallaarpoq. Lars Jørgen Petersen aamma aatsaat iserami unammineq tassani killinnerani akeqqallu assersuisuullu taama inisseqqanerani kukkulaarami tupinnanngilaq. Aallarteqqaalaartussaassaaq unammineq taama sukkatigisoq iserfigeriasaaramiuk. Qasseriamitami Meeraalluni angajunnik taamatut asserniarsarinikuugami pikkoriffigerpasippaa Nukap. Arsami taamatut arsaarinninniarlugu. Ja, taakku arsaq assut pisarpaat assersuigaangamik driblertut tamarmik tiguniarsarisarpaat. Tima pinagu taamaalillutigu Mikinik aamma sipaarfiusinnaalluni. Kuluk A. Lyberth isereernermi kingorna takutitsilluaqaaq, pingajussaa isertitsivoq. Nuka aamma uani ikiulluarami illuatungaani sangigami taavalu Kuluk illuatungaani ingerlanerani taamatut aamma aqqutissiulluarpaa. Iluat. Miki Johnsen. Iluatsitsisalerput. Motorai takullugu tiguaa. Massakkut tassa ima Motorai Kalaallit Nunaanni annersaa Uummannap eqqaani sikumi. UC annaasseqqippoq. Minutsit qulingiluaajunnaarput, arfineq-sisamaajunnaarput, GSS 27-raarpoq, Nuuk 19-eraarluni. Soorluuna tassa unammineq. Naa. GSS ajugaanissaa qularnarunnaareersoq. Ja. Ilimagereerikkattut mumereernerup kingorna taamatut sukkasuumik saassusseqattaarlutik. Qimalertupallattuppilussuugamikkit. Nuka frispillerput aasiit. Assut pikkoriffigivaa nammineq aalassarilluni. Ilani nakkutigilluarlugit sumiinnersut. Kisimiikkiaraangatalu tunisarlugit. Nammineq måleriarnissarput imatut pivallaarnagit, iligisamik periarfissarsiinnissaa aamma pisaramikkit saassussitillutik. Tassa Mikilu Nukalu pikkoriffigisupilussuugaat. Imminuinnaq eqqarsaatiginnatik arsattaramik. Kunuuti stregimiitilluni aamma tigajuittorsuugami. Tassa GSS-ikkut aamma taarsiipput, Andreas Lorentzen stregimi alianaarpasilertitarnera killingani. Iniminut peqaaq. Iniminut peqaaq. Angerlaqaaq. Ja. Angerlaqaarsoq. Allami angerlarsimaffeqarpoq. Taarsiorut. Aamma isertilluataavippaat. GSS-ikkut siuarluariaramik arsartut pingaarutillit eqqissisimaartippaat. Massakkullu takusinnaavarput Inuk Olsen isernissaminut piareersartoq. Inuk Olsen inuusuttuarannguuvoq. 19-inik ukioqarpoq kisiannilu nunanut allanut unammisartunut ilaallattaalereerpoq. Nå. Alaa. Sungaaqarlu orangiarlu assigiipajaarsimannguatsiarput. Naligiiffiunerulluni unamminerusuuppat akisinaarsimasinnaassalerpoq una aatsaat kukkuluttorneq. Ja, immaqaana. Eqqissisimaarpallaalertut GSS-ikkut. Kuluk pissippialersoq assersuilluni nikitallakkap pissiffissaata tungaanut imatut attugaanngikkaluarlugu minutsini marlunni anisitaassutigivaa. Tassa kingullertigut aamma dommerit eqqumaffigisartorujussuugaat fløjit pulaareerlutik angatasut attorneqaraangamik. Mianersoqqussummik tuniniat ingerlaannaq anisitalernikuugaat. Ulorianarsinnaasarami. Ja. Taakanngaanniit taamatut ilumut pissutsit ajoquserlugit taamani. Inuk Olsen periarfissarsiorpoq. Gustav. Inuk angillunilu nukittorpasippoq. Ukiukitsunnguugaluarluni. Uku taamaappoq. Inersimasunut unammillerluaqattaarpoq aakanna. Timikkut unammillerluarsinnaavoq. Kisiannili uani tunniunnerlullugu anisiinnartorpaa. Isak Olsen, GSS måliani aamma isersimavoq. Kanani baanimi immaqa masatseqarsimavoq. Qujanaqaaq ajornerusumik kinguneqanngimmat issiallaffigigami. Masannimininnguit baanimi annerujussuarnermik kinguneqartoorsinnaasarami. Isak Olsen aamma GSS målimiittoq massakkut isertoq aamma arsarluaraangami arsarluavittartukasiuk ilaa. Ja. Unammilluariarluni tigoraasartorujussuuvoq. Kisianni målmandit arsarluarnissaannut aamma illersuineq pingaaruteqartupilussuuvoq qanoq inissisimanersoq. Ikinnerussuteqarnerani Nuummiit sassassillutik assersuipput. Inuk Olsen måleriaraluarpoq. Soorlu uku. Minutsit kingulliit GSS. Bænkimiittuutit. Takoqqalaartariaqassaaq taanna. Utertinngitsoorpaat. Karl Frederik Frederiksen tupakkaluarpoq nammineq anisitaasoraluni. Isak aamma takutippaa qanoq aamma asseeriallaqqitsiginani GSS målimiittuat. Illersuisut sisamaannaasut Nuummiut pissarsiaqarfiginerusimasussaajunaraluarpaat. Isiginnaartuulluni una aamma taamatut putun pilersitiseqartillugu nillertoornartartoq. Ingammik unammisartutoqaanikuulluni. Dommerit siggarnissartik utaqqilaarsimasinnaagaluarpaat. Kuluka Lyberth titarnerup killingani kisimiivilluni. Ai. Tangatangaatsiartukasiugaluarpoq. Titarneq tullaqqusaanngitsullartoorsimavoq. Nå. Akunngitsoorlugu. Ilaanni annernarpaseruttortoq annerpasunik ajorami. Miki. Tassa arsartut ilaatigut. Ajattaramik. Junior tassani sukkanik atorluarpaa. Assut allornerit siulliit nikeriallaqqippoq. Iluatseqqissanerpaa, målmand aappaa. Asserluinnaanik. GSS-ip Juniorqatanngitai aamma meeraallutik inuusuttuaraallutik aamma malinnaataarujussuarnikut arsartuni. Taamaappoq. Frederiksen aamma Malik Frederiksen. Uha. Qularnanngitsumik immaqa aamma angajunnik unammilaartarsimassavai sukasaatigalugit taamatut. Tassa pikkorissutigilernermi. Andreas minutsit marluk angisitaavoq. Takuarput aamma Miki qanoq, Miki Tukup qanoq sukataallaqqittiginersoq takanani arsaq isertippaa. Målit nikingassutaasut qulingiluanngoraluarmik massakkut arfineq-marluk. GSS-ermiut unammineq immikkoortuat aappaa tamangajaat ikinnerussuseqarlutik arsarujoorput. Karl Frederik uani unammillertariaqassuaa Kunuuti. Atortaavoq. Immaqa aallajaarnerisimasaagut iluatsinnerisimassaaq. Ja, arsaq tigutinnagu aallajaarsimasussaagaluarpoq. Ai. USA-sorput. Piumaruluppallaartoq. Aamma. Ja, minutsiujunnaarpoq. Uku unammissat naammassippata tulliullutik aamma GSS Nuuk arnat isiginnaassavagut. Måli kingulliissanerpa? Suli 15 sekundit. Tassa GSS massakkut. Ai. Taartissamaatigisartakkat kingulliillugu arsartippaat. Unammineq naavoq. GSS ajugaavoq 29-eraarluni. Nuuk 24-eraarluni. Ullumikkut målit assut agguataarput arlaannik måleqattaarujussuartoqanngilaq ataasiakkaanik. Kina unammilluarnerpaatut toqqagaassanerpoq. Tassa pissanganartua. Isertitsinerpaavoq Danny Brandt tallimaraarluni. Unammineq toqqaassasuuguit, kina toqqassagaluarpiuk Arnarissooq? Uanga. Naa. Patrick Frederiksen. Patrick arsarluarnerpaatut toqqagaavoq aamma inissaminiissoraa, kisianni nalinaqaaq arsarluartut amerlanermik toqqaaniartuulluni ajornakusoorsimassaqaaq aamma. Ja. Yes, maanngaanniit qujagallarpugut, unammissuseq tulliit arnat aallarteriarpata uterfigeqqikkumaarpassi.